Pamekasné kapining ia, Adina. Yén keneh-kenehang déwék, ngrasayang déwék. Suba makelo né madan miket kapining. Sakit. Kayang sedani. Sing bani, bani déwék nyinai. Tekening para pengayah dini. Pilih, pilih, Adi, adi, Sangkaning takut beli, sedeng beli, enyah beli. Nyiptain pinaka tresnan iraga. Matur kapining Ida. Ampurayang beli. Adi, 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 adi. Aduh, adi, adi, adi. Adi, rikalaning bulan purnama buka jati. Sang Hyang Sudangsu satmaka ragané. Sané nyunarin jagaté rikalaning peteng. Sané ngawilang genah beli. Adi. Adi, adi, adi. Adi, adi, adi. Antiang beli adi. Jani beli lakar temu, matemu semara ngajak. Antiang, antiang beli adi. Adi, adi, adi. Antiang beli. Ngrasa kambang keneh déwék. Waluyané magantung tanpa tali. Yén amoné kan makulana Bilastia. Ning katresnan tekén déwék. Tuk sida panjenengan. Apa buin matur majeng Ida Déwa Agung Lingsir? Apa yén ngranayang? Beli sing ja mapisalah, kapining adi matakon buka kéné. Sakéwala adi, pang beli salah. Mangdané beli sadia, lakar patut nyiptayang tresnan raga, tekéning para pangayah. Patut kapining Déwa Agung. Pang beli salah. Inggih, Beli. Pastikayang, Beli. Pang sing makelo titiang ngantos sami. Pang sing yang ketara, ajak para pengayah ini raga bertemu sekarang. Belakang apa? Inggih, Beli. Lautang, Beli. Beli Semara Wina. Tengah di cara istirahat beliné. Tan beli ring ini suba ningali. Sampun beli tuni beli mriki. Marasa ibu beli ningalin aji. Kemudian ngiluh ngraos padidian. Cara dagang pinang kelamun. Apa boy Beli, Beli Semara Wina. Kenapa raos beliné, Beli? Sané wau titiang ngraos ngajak lawat beliné. Sané kasinari bantuan. Adi ngraos ngajak lawat beliné. Kemudian adi ngraos ngajak Sedang melakukan. Iraga sedang ketemu iraga di pesaksi. Ini mula saja pemekas. Sing bakal lagi. Marasa tekén awaké bagus. Marasa tekén bobo ning wong. Makejang pengayah-pengayah, eh. Lemes sing ciri. Bén sada ngraos, buka adi sing jolé buka liné, bén. Aé, bungut-bungut sing membumi. Mirip cimot saja pemarakan dini. Coba inget nah. Doaké pelih nah. Yén saja suud pegat ayah-ayahan sini di kulit kota Mancing. Mangkin-mangkin dumun, Gusti Patih. Dan iwang titiang miragi, Gusti jagi maganti ayah-ayahan titiang. Lah. Patih. Titiang ngriki dados pengayah, sangkaning pasuécan Ida Déwa Agung Lingsir. Nika dé mawinan, sané wenang megatin ayah-ayahan titiang, Ida Déwa Agung Lingsir. Oh, iya, iya, Gusti. Wah. Dia tinusan saya, tekén tegah tenang di diri Tuhan. Nah, boleh ingat tengah. Yén sing pegat ayah-ayahan kayak ini, doaké semua nyari biar bangga baca. Ya, yén kénten awas Gusti, jaga udah, udah. Nah, buktiang suba, yén kena saya ini. Ya, pamit. Nah. nolih di swasta. Eh, dong ati, Nyai. Mirib bes bengkung dadi jelema luh. Ping telu ping pat, waké ngraos alus, tekén Nyai sing tampénin Nyai mungkin waké. Mirib kéngkén keneh Nyai né, ha? Mangkin dumun Gusti. Punapi? Iwang titiang wau mabaos sareng Semar Bima driki? Yéning punika iwang, Gusti Patih manten sané jaga siringang titiang. Keneh ja ban Nyai, keneh ja ban Nyai, kéngkén mulih nyak waké dini panggawa Nyai. Ané mula kuasa, tekén sakancan pangayah-pangayah dini, cenik dua pécén pérot, makejang, apang satinut, kéngkén keneh waké dini panggawa. Udah, udah, Nyai beruang ngalih. Waduh, ratiané abong dini di puri dini dulu. Samina arep bagiané majalan, makejang, banyak silem-silem, sing ada wané nak kasih-kasih. Yéning kénten Gusti Patih mabaos sareng titiang, coba titiang ten prasida ngiringang Gusti ring jalan kepatihan. Nah, yén kéto mula saja nantang bayon, nantang ukudan waké Nyai saja. Tolong, tolong, nah. Kéngkén ja penadian Nyai né. Nggih. Yéning kénten tiang usah pamit, dumun. Nah, kadang bae bani, waké. Ling, ling, ling. Swasta dia mah cicing, cicing. Cing, nantang-nantang tuh jalan waké. Hah? Swasta, cing. Nyén mirib kadén ci waké. Mula saja inget kainé lakar nantang ukudan waké. Campah ja jago. Yén sing ja mabadéng, tekén ukudan nyainé dini di puri. Aduh, aduh. Apa Surya? Surya kan dia jago. Dia sepakat membuli, makanya kada bisa. Gengger ja pemudané. Lah, aduh, saudara. Aduh. Kéné nasib dadi nak bajang. Dija keneh lali, sing ada nak nambah. Sakéwala, i déwék sing demen, melali sing ada tetujon. Melali i déwék, nak sambil medagang. Melali maan. Medagang masih maan. Zaman jani, idup nak butuh perjuangan. Pang idup koné, cangkem kawin. Sakéwala, i déwék sing demen medagang lénan kén pepariasan. Ané jani, tiang ngadep pepariasan anak luh. Pang ya jegég kadi kebedi ini. Magenep né ada tiang. Né ada pupur. Né enci. Né pemarak pipi. Ané né cilak mata. Oh, ané di awak jani ikut apa né? Tiang ada ngadep penempelnya. Baju kutang, gaman, tapih, amat, cutet Ida Sumandang saya. Apa alih? Alih gén jasi monto alané. Sing lah gaman, beli di jasi. Sing lah enci, pesen di jasi monto alané. Jani beli deh, oh, 50, 50, 50, tuh, beli, beli. Barang murah, barang murah. Bang jegég. Kalung jegég. Lindas ya, lindas. Mbak, adi sepi kan, nah? Medagang ke payah nak lu. Kalau mani kan liu bini. Ya, nak beli. Sepi kan, nah? Apa ada langganan di kaki? Kawannya sugih. Kalau lu masih kuat. Iya. Ada mainan apa nih, Jami, nah? Pasar, Beton, Kajang, Kajang Liwat, Agama. Sing ada sing mainan apa, Jani? Adanya sepi, kéné nah. Béh, nanging yén sepi kéné, ija sing nak sing ngawak. Sepi kéné, ija sing ngundang aé ramé. Jak jani kal ngegedéng. Medagang lilin munyi. Apa lagi? Coba, coba. Medagang lilin munyi. Cara mémé cangé jumah. Wah. Mémé jumah. Eh, beli. Sing ada sing cara keteruan. Sing ada mémé jumah. Ada cara lagi dulu. Sing dadi kéto. Coba jumanin. Caranya benar. Nyanan yang bebenah. Bang jadi ya. Ini mesen baca. Eh, Luh, ayo, Luh. Nih, yén nak madagang, nak das lemah, Luh. Sing tengah lantik kéné, Luh. Eh, Luh. Iki sing baca kena-kena tiangé madagang. Sing nak beli da, Nai. Nah, eh, Luh. Nah, kalau paling kali. Pupur. Oh, pupur tuh. Siki sandat. Sabun saya tuh, yang jani, jani semua. Cek. Ini mau saja aku tuh kéné, Luh. Nagih né luar, nagih né malam, Bang. Ke liunan ini. Banyak kawan. Nih, present. Kéné madagang kan demen. Sangat sugih. Siapa balik lo kéné, nah? Udah kaleng kok, ya, Mbok. Udah sing kaleng, dia tuni lo, kelapa keripik, kelapa keripik. Sekalian, Mbok, dia main. Mbok, kéné, Mbok, nanti-nanti, Mbok. Jadi kaleng, Mbok, tiang misi mapayas, pada dini mau pupur, mau enci, bija, mau beli ke keto. Eh, lo main, lo main, lo. Eh, lo, bingung, Mbok, jadi. Iraga ngayah di puri Bedahulu, pangarep cekek tangan lo. Pang sing kalah aja, kalah. Ané tuh yang sebenarnya, Mbok. Nah, kalau itu langganannya kan, Mbok. Apa nih, lo? Iya, Mbok. Ayo, kerja ada. Yang sebenarnya, Mbok. Ih, malah dijahit tadi rusak nih, Mbok. Ih, aduh, kalah. Itu kejar ini, lo. Nah, jadi gini. Kamu tiang mending, Mbok. Dijahit ada rusak nih. Kenapa bisa nggak mending semua gede, Mbok? Ini bikin nggak boleh kerja. Ini nawang rasanya beli nih, lo. Apa-apa nih, dasi? Kalau bayar sana, lah. Wéh, Mbak Dasi. Ih, Iya. Cuman nyak laris dagangan Mboké. Kali ini laris banget, dicoret laris. Biar musuhnya gitu. Musuhnya gitu. Siap. Ada tampilan tadi. Jadi kayaknya dia langsung banget ya, Pak. Pada di jalan kan ada rusak. Nanti kamu kalau gitu langsung banget. Kayaknya langsung banget. Di kuda ja wajiné. Yén suba ngidang raos, waké adi lakar mayah. Gusti Patih di sini, Nogati, jangan lari. Eh, sip. Ci nawang apa luwih kén umah ada. Tapi, Bi. Ci dot ada luwih kén to. Tapi, Né ada nak lo perlu, ané pidato ci menyual ada. Yang seneman ya, Bra. Strawberry mangapel. Apa dong? Sorry, nggak level lah. Ngacang, Bang. Lo, lo, lagi. Mirip pasingguh benang raos, ané suba tekén ilo. Né tadi sedeng luung penuh. Betul, tekén agan ilo dini di pecingah. Nah, jani, sangkaning rahayu bener lakar raos tekén ilo. Yén ingar ramayang bener téh, ukuran bener né lo. Kénkén ja cara panak lembu ané sedeng nyusu. Lembu mai bener paling ané susun bener né. Nah, jani lo, satmaka inan lembu, ngaba susun bener né. Nang bang, yén nyak téh, ilo, bolas, asih, kabéh panak lembu. Yén kénten, mesti pakai kajang. Woi, benar lagi. Kajang, kajang, kajang. Ya, ya, ilo asih tekén panak lembu lo, tekén susun. Eh, ya, ya, ya. Napi, Gusti? Mangkin dumun Gusti Patih. Yén amunika Gusti Patih ngitungang panjang ring dahulu. Ten témér niki Gusti Patih. Tong udah ilo ngrunguang témér bena wéh. Bena dadi punggawa, Rakrian Agung dini di puri, makejang pajaké sing ada di Bali, tekén ukudan bena wéh. Mangkin dumun Gusti Patih Arya Bera. Yéning ten iwang, sampun pang tiga pang pat titiang matur sareng Gusti Patih. Cenakné titiang ten prasida ngiring Gusti Patih ring Karang Kepatihan. Lah. Napi niki? Uling di alus, sing semuanya bena. Lawan alus apa? Kasar. Jani suka ide nah. Nggih, mangkin. Nah, nah, kasar, kasar, kasar. Panak lembu sing gugu nyi munyi wakéné. Nah, né jani panak sampi amun bener. Ané sedeng ngajah matekap. Dadi kadi rasa nyakap, cari nini adepé, kadi rasa duang tebih, dong tebih, sikut elat, bener rasa nyakap. Ayo, Gusti. Sini Gusti Patih dulu, ya. Eh, samara wima ci, jelema cicing, cicing. Cicing, wah, cicing kamu. Eh, siapa itu? Ci lakar ngelak pakai, ngelak. Enggak, jiwa jenis dan keempat. Jiwa wasiat. Lah, tega kena sini, ha? Hei, Gusti Patih Arya Bera. Oké, né. Limbak Patih Agung dini. Pocol, pocol dadi agung dini, pocol dadi tetulatan jagat. Yén liu mula liu begini. Héh, Semara Wima ci. Marasa diaup nak luh, marasa di muka anak luh, tutur sastra anggon ci nekepang sengkok ci né, ha? Yén kéné mula kasujatian keneh ci, mula nantang baya cai, kurang urat pati cai. Ya, ya. Yang kamu tahu? Oh, tiang nganjeng sira Sang Hyang Kala Tiga Sakti. Balen Gusti. Gal, gal, gal. Presiden itu sama ini. Kaleng, kaleng. Woi! Maju, Ci. Tidak, dua. Siapa bisa kali tidak mani? Ci lebihan mana? Ini kamu tebal. Pas kerja mana lu? Kau, kerja lu. Wan. Menék Vespa ko Singapadu. Apa lu? Jo. Dia cinta pada dia, dia cinta pada dia. Dia negak. Dia cinta negak. Wéh, dia jujur, dia jujur. Ada ikut begitu. Héi, héi, héi. Héi. Dia cinta ngomong tentang samping dan model apa? Dia cinta main duel. Iya, main. Wah, menang banyak. Napi yang menarungan anak tiang, Bli? Tapi sané siki jagi kepari kosong, Arya Bera. Adi demen raos kéto, Adi. Suba ada beli. Suba ada beli. Kemudian Adi demen. Beli nak mudah-mudahan saudara. Yang paling melah jani Adi. Adi mawali. Masih ada benar.